Keblay pi baro nak Bible syaki Khynnah akan dikaji syakringi pedang sebhai pi baro akan dikapur komentar but mengisok komen bangyo beteng banikai pi nak ni ke Bible ke balongka ketin ke jong oblay dia mentah haswa bangine ya syaprang banikai pan kadan kami bangine simentah langsua ke wei ke jiruai ban yaro ban mani ya oblay. Badon uwe ubriu ubadon kishakri. Bad haba umudit jinglet shakaway pat kari. Ula khot ya baro laingut kishakri. Bad ula ai haki ya kaspa jong u. Ti ha uwe ula ai santalen. Ha uba ar uai artalen. Bad ha uba lai pat uai shitalen. Ula ai haki uwe pa uwe kat kum kabut jong kihi. Anda uta ukenrat ulalet, uta ubayo santalen, ulalet kayi, bat ula penman sa santalen. Uta uba aru ulayo nong sa artalen, henry uta ubalay ulati da kathliw, bat ula buri no yakisbay ukenrat jong u. Ti onda la kamslem uta ukenrat jong ki ulawan, bat yakhen bat ki. Uta uba ningkong ubalayo santalen ulaong. Ku kenrat melai hangap santalen. Hakmi ngalayo nong santali kitalan. Sim kini baru spotalan. Ti uta ukenrat ulaong. Ba me usyakri babha bat banget. Mela menat haki bakendiat an bo ya me halor ki babuan. Tuk hilet syapo ka jingkemen ukerab jome. Uta ubalayo diang artaren ru ulawalam sa artali kitalen ba ulayo nong. Ukenrat ya uniru ulaong. Ba me usyakri babha bat banget. Mela menat haki bakendiat an bo ya me halor ki babuan. Tuk hilet syapo ka jingkemen ukerab jome. Henry uni ubalay, ubalayo shitalen, ulawan ha ukenrat bat ong. Ku kenrat ngatip mamimelong ubriu uba uba on na kapamimsim labet bat lum ya kapamimsim lapin sapran kumta ngalasap tiang ba ngalabure ya katalan jong me ha khindo tusim menta melayo la kajong. Ti ukenrat habaw layo sngow ya kata ulaong hau. Me usyakri baman bat ba alhya. Miya day ban ay ya kasbay jonga haki ba aisut. Nang haba awan ngan yosim rengkat bat kasut. Namar kata ula hukum ban simno na uta kashi talen bat ai ha ubadan shipho talen. Bat la hukum ru ya u ban bretno ya u
syaka badum kabakam jengai bat hangta onlong kabalinyar bat kum dait benyat. Katu ke bangi pet menta ke video kadai ke Pharshi. Jisu ka bau dong dan hapo selapur thei uju smart ban hikai la kalong da kapta kisenran ne la kalong da kabanta ki pet ba ban pren kam daki Pharshi. Ke Pharshi pitip nem. Okey. Ke Pharshi mo ngada ban hikai teng ha ki kelas ki badap aslam ha dai. De ke Pharshi mo ko perken mau biar menta kadai ke jing itu khana mo ka badan ya ka jingmut sarendat jongka mo ka jingmut ke bakia mo ka jingmut bakenja mensim ke jingmut bakenja blay mo ka ka de ka jitu khana mo ka badan ya ka jingmut bakenja blay la ne ka jingmut bakenja mensim to ha ka ne ka Pharshi mo ngi i ba uji suru ha ba uhikai mo ujuk hikai ujukran ba lor spangka hima ki beneng ujukan bahalo ke jingwan biang jo but kani ke Pharshi ke menta ke kren halo kumnu bang den kam manlong ki belak kre na ke benda ke jingwan ke jo masa sisien pan de pitip dan uji sun wan biang seperti mo kini kimtip ngam tip dan manu rubatip ya ke jingwan biang sa sisien jo no jo uji su de uji su mo Limba ka di Pharshi we thu ingi bangi day banlong ki bakre hang ni ma ni kenrat ya kini ki talent ma ni kisbai sya kini ki bril sya ki syakri jo de hangi ublay menta ma ulaban ai le si ram de ka jingyo ka pisah ni ulaban ai ngi kisap ki per ke badan kam yangi bad pren kam ya ta kisap khenang bang mengila balangsan nginang kieu hakataka benta bangin pren kam ya kiru baro na ka benta jono jong ublay hoi to kini an ngut pidan pidan kai ka jisuna ka jong pi kai ka sap ka jong pi kabarwai to i pinya is nak ban ruai nanta i na pi sedangkan syat to sendak ban syat deh ngida nak kajong kum kidi angut iwe sendak ban ruai iwe sendak ban syat kiwe pa kidan ban sendak ban tem kidan sakiwe pa kiban sendak ban hikai mengida nak kajong kasap ngida nak kajong katalen ke bangilaban le deken mau ai bangin pren kam mo lada ngim pren kam ngin lokum utu uwe mo ubayo shitalen dei ka kisbai henre ukrem pren kam badu le kum du tu kenrat ushim ma baru ai no hawai pan tilada ngiru ngimpenan kam ya ke bau blay ula ai hangi blay ula ban shim no ya kata ula ban ai no syaki wei pan tekin mau ma sa sisien pan uji su ani blay ula ai hangi wei pi wei kisap go per uji su kwa hangi bangin penen kam ya kita ki sap mau ba ula ai nam ta ka jongi ngin penen kam na ka bantaka buram ka jong bakat banginang penen kam kata kanang kambha makata runginang san hakajing bakan jam sim jongi te ka po menta kakwa bangin ya baban ya pulang ko we ka dekat Bible tebut adin jonga ken ningkong Petrus ingkong pretas tenong ke basau nong kabasal ka dekat ke basipau dekat kabashpau we baro uwe baro kat kumba ula pediang kat kumba ula priang ya kajing ai ya kajing ai kum taken kum takan unsam ya kata sam ya kata parlok hi parloki kum kisodar babha kum kisor dar babha kajing ai kajing ai babun jat ublay bun jat ulai te khenang ba phinkin mau shu ya kani ka jing hikai ni ka si menta kan hikai phi menta iwe jishna phin pulen dat ka dekat Bible bat la phi ko ban ken mau syuru pila ban buat dan pila ban le ya ini jishna ha ka por ka ba phi pilai por ka pidan kam kalong ka plain paper bat ka we pa ka paper ka ba kam te ha ka de ka plain paper ma phin kliap kam to kin wan hado lai teli kajuk ka size te ha ne pan pen draw iwe ipla
balai ngak khliap kum ni lai teli kenang pin yo lai teli ki pla te pin khap ye ini te kan mau hang ini bakut di ban e wat ju khap lut baro i menta ayo lai teli te to kini kam dekut yui to ha kini ngakwa e pi pin ai rong i wei pe i wei mo nang ta de pin tho i wei a lai mo kemut i ba baning kong ba a to bat pin ai rong ini i wei pi wei to pi la ban le kum tu ba pi la ban ai rong kat pa pi man ba ban pen internet te tang na jrong la biang te ya kini pan ngakwa e pi ha ka paper ba kham e ma ki balong snap te pin kliap ya kini ma ban long ha ka tu ka dur dai te balok mi kas ba pi la ban pin yeng to hang ni pila ban tho mo ka Pharshi shapang kita len bat pila ban ta ini iwe pe iwe kum to ta ban i pi menta to da pila da ta kum to uni ubri ubaning kong mene u ai kan teli kita len kum to Sun. we a lai sao sun te da hadien pa uyo kan no uyo nong kan no Sun. Sesan, alo kan no baro? Along Shipau. Oh, shipau. Nyo. San ri nyo pra kendai. Shipau. Uni ba ar pat ning kong yo kan no? Tang ar. Dah hadien pan lawan Yuk sao. sa. Uni balai pan Yuk si. tang si talen dalawan ru kanu yu Tong si. dan hitang si talen to mana pet yakini pin ken mau shapang ka Pharshi pangki talen to beningkong ba ar balai te pla thoru hane ma thayas ka Pharshi shapangki talen te hang ni hapo pan pila ban tho ya ka the court splendid ma ning kong Petrus ba sao shipau te pilan penyang kai kini Tong ini dua. Upa juga ubah benengi. Ainggu imi try ke jokat ke jomi ke jim ke jongi. Menjuk try ini upor ni dah sengu imi ya ke jikai ke try ke bangi yo nak tin ke jomi. Ya ainggu ke ablay ke bami mi ai ke kisap ke bapir ke try ke jim ke jongi ke brio. Ba kunjuk try ai baling baik ni ke jikai ke bangi yo ke try. Ya rap ke try ba Khynnah baro ke bangi sengu e ke bagi laban long ke try ke brio ke sengu thu bagi don la ke jong ke sap ke jim ke jongki ba dia ke bagi sengu emi ba dua ke min ai boro eki hing ke try ke bagi laban pendan kam ha ke jim ke jongki nambar lagi pendan kam hing ke try minang ai shu eki try ke bagi nang la ban nang yo shu hing ke try kita kisap ke per yarap hing ke try ke ba kila e ke ban pendan kam kita kisap ke mila ai ke jim ke jongki la ka long hai ki binta ke per ke pendan kam eki na ke binta ke buram ke jombe ke khu hing ke try ke jim ke jong ki baro hing ke try ke ba kumdu ki nang la ya ke ban jan chembe ke ban bi kisgi ba ki por hing ke try ke buram ba ke jiro ngi ashmi ke te jisu ki doi pan amen long belakar khu na kamta jo pi baro ki ba pet bat ki ba shashkor ke jikai ni kasi menta na kermen ba pi wei baro ma pin long ki Khynnah ki ba penan kam hok ya ka sap mo ya ka jikar khu ba oblei la ai kerpang na kamta jo pi katkum ka jingla katkum ka jing ai ka jo oblei di hani ka pol menta ngi ya poi sha ba wai ngi se kan do biang bat pi la sham te yo tu blen kar khu ye pi bye bye